kaayo kay Mage. Unsay apelyido ni Yoko? Unsay apelyido ni Mage? Yokohama. Thank you kaayo ge kay tagaan mi nimo giapilan pag yun mi nimo og mga grocery, napay mga sabon, bitsi, asin. Kape, paborito ni Joy. Thank you. Napay gatas. Daghang kayong salamat ge. 10 kilos mo din. Napay mga dilata. Salamat sa grasya. Tagaan ni Mage. Gikan siya og Japan, i-visit sa iyang papa kay for 1 year death anniversary. Ya karon gipang tagaan mi mga igagaw niya gipang tagaan. Igagaw sa kumbana. Daghang kayong salamat. Thank you very much. Salamat kaayo ge.